юйге да игилик. «Акъылманла айтханлай» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Бюгюн биз Ёлмезланы Мурадинни «Чычханчыкъла жомагъы» дегенни окъурукъбуз. Мен дайым да айтама бу бериулерибизде. Биз мында фольклоргъа эс бура келебиз. Айтыулагъа, таурухлагъа, жомакълагъа. Аланы окъуй тургъанбыз. Бизни жазыучуларыбызны жазгъанларына да дайым да эс буруп келгенбиз. Бусагъатда муну алгъанымы магъанасы, быйыл Ёлмезланы Мурадинни юбилей жылыды. Бериуюбюзню анга атайбыз. Биз барыбыз да билебиз, Мурадин бусагъатда сабийлеге жазгъан жазыучуладан эм мажалды. Аны сабийле сюелле, аны чыгъармаларын билелле. Андан сора да Мурадинни пьесалары кёп театрлада салынады. Аны сёзлерине жырла жазылгъандыла. Къысха айтхан заманда, Мурадинни чыгъармачылыгъы кенг белгилиди. Алай мени оюмума кёре, аны ма бу къысха жомакълары алыкъа былай ауанада къалып туралла. Къысха назмуларына эс бурулуп, пьесаланы юсюнден айтып, назмуларына, алагъа да дайым да эс бурабыз. Алай бу жомакъла былай билген этгенликге, неге эсе да, сабийлени араларында аланы алып салырча аллай жомакълалла, алагъа эс бурулмайды. Мен бюгюн бу «Чычханчыкъла» жомакъны окъуюм да, ким билед, мени бла разы болмазлыкъла болурла, алай хар кимни кесини бир оюму болур. Алайды да, «Чычханчыкъла» жомагъы. Бир чал чычхан болгъанды, аны къызы бар эди. Кёрген ариулугъуна сукъланып къарар эди. Бир къарт чычхан болгъанды, аны жашы бар эди. Кёрген субайлыгъына эрикмей къарар эди. Бир ариу къыз болгъанды. Чал атасы бар эди, аны хар айтхан сёзю ат багъасы бар эди. Бир субай жаш болгъанды, къарт анасы бар эди, аны хар айтхан сёзю балхам эди, бал эди. Бир чал чычхан болгъанды, бир къарт чычхан болгъанды, бир ариу къыз болгъанды, бир субай жаш болгъанды. Жаш айтханды къызчыкъгъа: «Бизни юйге келсенг а?» Къыз айтханды жашчыкъгъа: «Атаман тилесенг а?» Бир чал чычхан болгъанды, къызчыгъына сакъ эди, аны бек къарыулугъа берриги да хакъ эди. Бир субай жаш болгъанды. Ол къызны тилей эди, «Менден кючлю дунияда бир жан жокъду», — дей эди. Бир чал чычхан болгъанды, аны кибиги аз эди. «Сен кючлю болсанг, киштик атангы тутмаз эди». Киштик кючлю? Киштик кючлю? Мен киштикге барлыкъма. Киштик кючлю, киштик кючлю, мен киштикге барлыкъма, — дегенди чычханчыкъ. Ай, мен кючлю болсам эди, болсам эди, итден къачмаз эм, къачмаз эм, — деп макъыргъанды киштик. Ит кючлю, ит кючлю, мен а итге барлыкъма, ит кючлю, ит кючлю, мен итге барлыкъма, — дегенди чычханчыкъ. Ай, мен кючлю болсам эди, болсам эди, бёрюден къоркъмаз эм, къоркъмаз эм, — деп юргенди ит. Бёрю кючлю, бёрю кючлю, мен бёрюге барлыкъма. Бёрю кючлю, бёрю кючлю, мен бёрюге барлыкъма, — дегенди чычханчыкъ. Ай, мен кючлю болсам эди, болсам эди. Айыудан сыкъмаз эм, сыкъмаз эм, — деп улугъанды бёрю. Айыу кючлю, айыу кючлю. Мен айыугъа барлыкъма. Айыу кючлю, айыу кючлю, мен айыугъа барлыкъма, — дегенди чычханчыкъ. Ай, мен кючлю болсам эди, болсам эди, мени къаплан тутмаз эди, тутмаз эди, — деп мурулдагъанды айыу. Къаплан кючлю? Къаплан кючлю? Мен къапланнга барлыкъма. Къаплан кючлю, къаплан кючлю, мен къапланнга барлыкъма, — дегенди чычханчыкъ. Ай, мен кючлю болсам эди, болсам эди, мени пил эзмез эди, эзмез эди, — деп къычыргъанды къаплан. Ой, пил, пил кючлю, пил кючлю! Мен а пилге барлыкъма. Пил кючлю, пил кючлю, мен пилге барлыкъма, — дегенди чычханчыкъ. Ай, мен кючлю болсам эди, болсам эди, мени къулагъыма кирмез эди. Батыр чычханчыкъ, гитче чычханчыкъ, — дегенди пил да. О, чычхан кючлю. Чычхан кючлю. Сора мен чычханнга барлыкъма. О, чычхан кючлю. Чычхан кючлю. Мен чычханнга барлыкъма, — дегенди чычханчыкъ. Бир чал чычхан болгъанды, аны къызы бар эди. Бир къарт чычхан болгъанды, аны жашы бар эди. Бир ариу къыз болгъанды, бир субай жаш болгъанды. Сау дуниягъа айтылырча, бир уллу той болгъанды. Мен мында артыкъ эс бурургъа сюйген, Мурадин бу жомакъда чамны бек кенг хайырланнганды. Мурадинни чыгъармачылыгъында чам уллу жерни алады, бютюн да сабийлеге жазгъанында. Мында бир тюрлю макъам барды, эм да чам. Мени оюмума кёре, ала къурайдыла бу жырны. Назму бла жазылгъан жомакъда аллай бир тюрлю макъам болмаса, ол къулакъгъа ариу эшитилмесе, аны окъугъан къыйынды. Ол адамны эсине жетмейди, адамны эсинде къалмайды, ол аны эсин алмайды. Сора чам. Энди былай, муну Мурадин ахырда кеси къурагъан деп, ол аллай тюрлю сюжет тюйюлдю. Бу бизни фольклорубузда тюбей келген сюжетди. Алай Мурадин муну алай ёсдюре билгенди, гитчеден уллугъа элте билгенди. Былай бош затдан уллу проблемагъа келтире билгенди. Проблема уа неди? Жаш къызны тилесе, къыз эрге барса, проблема, чурум, ол чыкъгъан этеди. Хар заманда чыгъа болмаз, алай айтханлыгъым тюйюлдю. Алай былайда къызчыкъны атасы, алай айтады Мурадин, ол ариу къызны аллай атасы бар эди, ол къызын жаланда бек къарыулугъа берлик эди, дейди. Ма алай айтып, ол, ким биледи, къызын бузуп окъуна тургъан болур. Ой, мени ариу къызчыгъым, акъыллычыгъым, ариучугъум, игичигим, мен сени эм батыргъа, эм байгъа, эм иги джашха берликме», — деб. Хар ата да айта болур алай къызына, хар ата да сюе болур къызына аллай джашны, аллай киеуню. Алай къыз а ол джашха, ол юйюрге келиширикмиди? Атасы айтханча, аны джашауу алай къуралыб къаллыкъмыды? Ма проблема былайдады. Сора Мурадин чам бла билдиреди бизге. Алайда: «Ой, мен аллай бир джигит болсам, мен итден да къоркъмаз эм», — дейди. Алайда киштик итден къоркъады, ит бёрюден къоркъады, бёрю айыудан къоркъады. Быланы хар бирин хар тюрлю ангыларгъа боллукъду. Ол киштик чычханчыкъны алыргъа сюймейми айтды алай? Айыу а неге айтды алай? Къаплан а неге айтды алай? Ала чычханчыкъны джаратмаймылла, атасынмы джаратмайдыла? Огъесе аланы кеслерини башха сюйгенлери, башха къарагъанларымы барды? Бу джомакъ болгъанлыкъгъа, былайда кёб тюрлю соруу тууады. Бу алай бош джомакъчыкъ тюйюлдю. Мен былайда муну чам бла окъугъанлыкъгъа, чам бла айта тургъанлыкъгъа, муну тамырлары тереннге кетелле. Джаш да, къыз да бирча болмасала, аланы аталары, аналары, ол джаш, къыз, ала бирча, бир тенгши болмасала, социальный слой дейбиз биз анга, ала бирча болмасала, джашау этген къыйын болады. Айтыб башларыкъдыла да, «Ой, сен кесинги ким сунаса?» — дерикдиле къызгъа. «Аман уллу берине келтиргенсе да», — дерикдиле къызгъа. Джашха да: «Ой, биз этгенбиз сени адам», — дерикдиле. Бюгюн да тюбейдиле аллай затла. Сёз ючюн, ма кёб болмай, аллай хапар айтдыла манга. Джаш бла къыз бирге окъуб тургъалла да, была бир-бирлерин джаратхалла, сюйгенле, была юйюр къурагъалла. Къызны атасы, анасы бай болгъалла. Ала къызларын тыялмагъанмылла, огъесе, хо, кёрейикми деген болурла. Къызларын бергендиле. Сора была къонакъгъа чакъыргъалла джаш адамланы, къызны, джашны тенглерин была къонакъгъа чакъыргъалла. Алайда ол киеу, столда бир талай вилка болгъанды, шиш, бычакъ, ол бай юйледе алай болады да, бир ненча тюрлю шиш, бир ненча тюрлю бычакъ, хар тюрлю азыкъла. Ала бла уа ишлей билирге керекди, ала бла уа хар бири бирер азыкъгъа келишелле ала. Джаш алайда абзыраб къалгъанды. Аны кёрген къайын анасы джашны: «Бери келчи», — дегенди да, чакъыргъанды да, эшикни ачханды да, ашырыб ийгенди. «Сен бошса, джаш», — деб. Ол бир заманда кетмеген аллай проблемады. Джарсыугъа. Ол джаш аладан осал болмаз эди. Аны ол къыз сюерик болмаз эди, ол осал болса. Алай ол проблема бюгюн да барды. Угъай, джокъду дерикле болурла, угъай, мен байлыкъгъа къарарыкъ тюйюлме дегенле болурла. Къайсы ата-ана сюймейди къызы таб юйге барырын? Къайсы ата-ана сюймейди джашлары кеслерине тенгши аллай къызны алырын, иги къызны алырын, намыслы къызны алырын? Ол ёмюрден бери келе эсе, ол аллай бир тюрлю джорукъду. Асыры бек керилмейик, асыры бек серилмейик. Бусагъатда къараб турсакъ, джаш къызла, юйю да болсун, машинасы да болсун, иши да болсун, миллионла алсын, атасы, анасы да болмасын, кесибиз джашаргъа сюебиз. Джашла да биле болурсуз къызладан не излегенлерин. Аны себебли проблема бюгюн да барды да, барды. Аны къалай тюрлю кетерге боллукъду? Анга къалай тюрлю, бир тюрлю амал табаргъа боллукъду? Огъесе амал табыллыкъ тюйюлмюдю? Бу соруу алыкъа да ачыкълай къалады. Хар кимни кесини оюму болур бу соруу бла байламлы. Мени айтырым а ма бу эди.